Pithai Ni, May ni 5. Tuni a ding Thuhilhna a lian 7 a neu 1 pan 10. Sih ding bek a ngak ahihna mihing khempeuh in a phawk ding uh kilawm hi. Thuhilhna a lian 7 a neu 2. Nunna le sihna. America a gam uk makaipi president a thak khatpeuh a kah ciangin kiciamna a bawl khit, hunbawlna, minthuhna tuamtuamte a man khit ciangin thuman lah ahi a nuam lo khat tawh kidawn tua hi. Tua pen a sih ciang vua kivui dan ding gelkholhna khat a bawl uh ahi hi. Tua hileh a si uh teh gambup in amau nuntakna le sepkhiatna bucing takin pahtawih theih nading cihna ahi hi. Mi khat in George H.W. Bush kiangah, tua ei kivui nading gelkholhna pen namtuam suah na sa hia a cih leh, aman, kisek thei ta lel hang e, ci-in dawng hi. Tangthusiam mipilte in amau kankhiat thute gelh ding uh a, ahi zongin gam uk makaipite in ahih leh amau nasep ding thute le amau a kiphawk nading ziate gelkholh kul hi. Sihna cih pen i vekpi-in i nawk loh a phamawh thuman khat hi. Nopsakna, thutheihna, nasepna cihte sungah nuntak a khiatna ah zong Solomon kumpipa in a tawpna ah mu lo ahih manin pawisimna sangin sigalna hoihzaw ci hi. Nopsak hunte sangin a sia makai hunte in ah muhna man hong pia theizaw hi. Sihna i tuahkhak ciang bekin tua khita hong pai ding vaite thute kigingkhol thei pan hi hang. A neu nihna ah sih ding bek a ngak ahihna mihing khempeuh in a phawk ding uh kilawm hi, na na ci hi. Eite in tua pen ngaihsunin gelhuai mahmah hi. Kiginkholhna cih pen eite ading hong si-in a thokik Jesu kiang pana mawhmaisakna i ngahna pan hong pai ahi hi. Mi masa Adam in Pasian thu a man loh ciangin sihna hong tunin eite in zong ama lampi mah zui i hih manin mi khempeuh si hi. Ahi zongin Khrist tungtawnin mi khempeuh a nungta kisuaksak ding hi. Sihna maingat dingin bangci kiginkholh ding na hiam? Bang danin hong kiphawk ding ut na hiam? Hong honkhia Pasian aw, Khrist tungtawnin mi khempeuh kinungtasak ding ci-in kamciam nong piak manin ka nuam mahmah.